Ҫӗнӗ ҫулччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Хӗл Мучинчен кашни шӑпӑрлан парне кӗтет. Кун пирки вӗсем шур сухал патне ҫырса пӗлтереҫҫӗ. «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акцие Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри хулинчи 10-мӗш ҫулхи Мария Макарован ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Вунӑ ҫулхи Мария Макарова чӗр чунсене кӑмӑллать, уйрӑмах кушаксене. Вӗсем пирки вӑл кӗнеке чылай вуланӑ-ха, анчах кӑсӑклӑ передачӑсем, мультфильмсем пӑхма май пулман. Ҫавӑнпа вӑл телевизор парне ыйтнӑ. Вӑл 4 стенара вот ҫакӑнта ларать комнатӑра. Ҫӳреймест. Вот учительсем килеҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ урок кунта мӗн тӑваҫҫӗ. И мӗн? Мама. Все, урок кам унӑн? Вот он пӑхас вӗт, телевизор тоже курасшӑн. Пӗчӗкки ниҫта та, пысӑкки уже пысӑкки корнӑ ҫынсем панчӗ. Ӑна тоже. А эпир пирӗн возможность ҫук. Савӑнчӗ, ой, мӗнле савӑнчӗ. Ӗмӗте пурнӑҫлама республика Пуҫлӑхӗ пулӑшрӗ. Ырӑ ырӑпа таврӑнать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Кӑҫал та чылай ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ шкул строительствипе те паллашрӗ. Пӗлӳ ҫуртне ҫитес ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл 300 ытла ачана йышӑнма пултарӗ. Хальхи вӑхӑтра строительство ӗҫӗсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Вӑл 42 процентпа танлашать. Ӗҫсем пӗтӗмӗшле йӗркеллӗ пулас, анчах та кӑлтӑксем тата ыйтусем пур. Ҫав ыйтусене палӑртрӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ман шутпа эпир палӑртнӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пӗтӗмӗшле пӗтӗм ӗҫе туса пӗтерӗпӗр. Шкула пахаллӑ шывпа тивӗҫтерсе, тивӗҫтерес тесе эпир шыва хатӗрлесе тасатмалли установкӑна лартсассӑн 2000 ытла пурӑнакан ҫак микрорайонта 2000 ытла пурӑнакан ҫынна таса шывпа тивӗҫтеретпӗр. Унсӑр пуҫне тепӗр икӗ садик те таса шывпа тивӗҫӗҫ. Шкула кӑна мар, пӗтӗм халӑха таса шывпа тивӗҫтерес тесе ҫавӑн пек проекта тепӗр 20 миллион хушса эпир ҫак ӗҫе туса пӗтерӗпӗр. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.